Recently norok Facebook o jadi no active ungui tongkha hingke norok kaisa post viral ungui tongmani nogoi ni mankhana dongor TV o nogjagoi je shyamoli kanya jamatia khoroksa news reporter ungui jungno kwbangma kaham hamya desh dunia chini tripura hasteni joto news rokno saklai phunugoi tongmani kaham hamya o bukhukju kanya jamatia no tini sak hamya bemar manjagoi belai kino kosto jungjalo klaijak haini bagoi bo bini o kosto jungjal no share khlainani bagoi bini Facebook page ni bisingtui bini fan following eba kheba bini je bono hamjagoi tongnai luku rokno phunuknani chesta khlaika hingke haike bo wansungmatui bo post khlaika kaisa je bo bemar kotor manjagoi belai kino kosto jungjal ungui tongo hinui internal organ issue pelvic pain obo kahai bemar manjakjak belai kino kirima sinja tei oborokno tui no lukurokni bwskango bo nogjagoi bini je bisingni heijak rokno tui sawai khwnarikha bahai ke bo o bemar tui kosto manui tongkha rok haipono se lukurok ta wansukha bole khoroksa news reporter gangke bini khoroksa self respect tongo bo bahai ke abo kahai ke nogjagoi chubachu sanai tongpaikha abo hai rok hinui kwbangma lukurok no comment kaham hamya khlai tongbaikha hingke baksa lukurok bono chubaya karai se bini hamya jarao amo kahai hamya comment rok khlai tongmani nogoi bo logi no a videos eba keba post khlaijak rok no delete khlaiui bini Facebook page o upload khlaimani tei belai kino swlwkma sawi kapkha belai kino dukhu nangjagoi chini tripura rok amsuk de kwlukjak eba kheba nijini bemar no tui samani chubachu riyakarui se abo kahai ke hinmani abo bo khoroksa khorokneiya norok thangui naikha hingke boni Facebook page o post khlaijak tongo norok aro kwbangma comments rok nugui manano belai kheno wanao abo kahai rok no nukha hingke khoroksa bo bwrui ungui bini bo kaisa self respect tongo phiaba bemar ni slai pono self respect obo kuno kotor eba kheba chikon ya tamni hingka hangke bemar ni bagoi bo tini thuyui phanmano thangui phanmano oro kuno self respect metarya haini bagoi no bo wansugoi thangnamo chungoi no bini self respect no saito toniui bo lukurok no chubachu sankha hingke bo khoroksa normal borok no bo just bini kaisa samung tongma bai se reporter ungui samung khlai tongo aro kisimisa rang ajio tamni hingke bo to news channel malike je lakh rang ajiwi tongnani kisa news report rokha hingke simise mannai kisimisa haike bo abo baino kisimisa cholui tongjao hingke lukurok no okok rok share khlaiui chubachu sanna thangma se abo kahai ke hinjagoi bo belai kheno dukhu manjakha pelvic pain obo belai kheno painful bemar norok search khlaifano naimano bo amsaksa painful bemar manjagoi bwsuk kosto sowui tongkhana norok bo kisa wansugui naidi hingke joto lukurok no koinani muchungo abo kahai jorao kebono uklok bwskang nai sikyaui bo khoroksa borok no bini bo khoroksa bwkha tongo bo banjinani muchungo bahai kele norok abo kahai kok sawi tong chuba laidi joto bo khoroksa borok no normal no bo khoroksa kuno content creator abo kahai rok boya je Facebook page ni bisingtui rang ajiwi tongnani ang bo bai kuno sinilayo but bini post nongmani yagulo ani bo bwkhao nangkha gangke norok abo kahai rok no tamo sanani muchungnai tei bini bumungoi thaisa thaini tam sanani muchungnai comment section o thangui comment khlai salaidi tei bono je chubai manchak chuba laidi bini Facebook page ni bisingtui contact khlai laiui।